Nyob zoo ntawm no, kuv yuav los tham txog tus tshuaj no, nws zoo ua tshuaj dab tsi na. Tus tshuaj no ces nws zoo ua tshuaj huam npuag na. Tshuaj huam npuag ces thaum twg ib tug tib neeg nws tej nqaij cia li khaus, cia li khaus cia li xoo o liab tis ploog tuaj mus na, ces yuav tsum tau tus tshuaj no coj los mus tuav qhwv xwb thiaj li yuav tsum tas tau tus huam npuag ntawd na. Tus tshuaj no mas yeej zoo huam npuag tiag tiag na, tau siv zoo los ntau zaug lawm thiab na, thiaj li muab tham txog no na. Thaum uas muaj neeg huam npuag zoo li ntawd ces mus de kiag ib tes coj los tua tsuag tsuag, muab xwv kiag so so coj mus qhwv kiag ntawm thaj huam npuag ntawd na. Qhwv kiag ces tau ib pob li ces thaj huam npuag ntawd ces cia li mus nqig kiag zuj zus zuj zus mus no na. Tus tshuaj no ces yeej yog tus tshuaj zoo li ntawd xwb. Yog leej twg ho paub tus tshuaj no zoo ntau yam thiab ho thov qhia tuaj peb sawv daws sib cog los kawm tshuaj, sib cog los qhia tshuaj, es peb tib neeg Hmoob tej kuab tshuaj thiaj li yuav tsis ploj mus, kom peb thiaj li khaws tau peb tej kuab tshuaj los rau ntawm peb thaum twg muaj tus kab mob kev nkees txog rau peb ces peb yuav mus nrhiav tej kuab tshuaj no coj los cawm peb tus tib neeg thiab tus kheej, peb thiaj tsis laj mus thov leej twg tuaj pab yus na. Nyob zoo, tus tshuaj no kuv tsuas yog paub li no xwb.